Siamo con lo squalo Let's go Billy Perché gioca e lo vedo con il nome Ah è la skin No perché ha shoppato tutto il season pass Ma io? Eh si ti vedo con il nome dorato Come ti vedo con il nome dorato Sì perché sono speciale Ah ecco ok No lui riesce fuori Ragazzi Raga sono un team Ecco qua Tranquillo tutto a posto Tranquillo Ma perché ho fatto sta roba Corri siamo Corri siamo Corri siamo Non so più che fare Guardina Grazie Faffanbrodo C'è uno Ragazzi ho fatto 99 bianco Io ho fatto 91 Ha un HP Ho visto ho visto 99 bianco Bravo Era quello lì che ho Quello lì aveva uno di vita Ok Vendi il pompa verde Vendi pompa che è con me Hai una build che è con? Da me? Fatto? Quando vuoi finito di laggare il gioco? Ah tu ne l'abbiamo assalito Scusate Mi accorto pure La musica non si può neanche elevare Questa è una cosa brutta No Speriamo perché Sì Eh sì Ti apre ragazzi Buonasera permesso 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 Che bello in un lotto duro Ti sei piaciuto? No non volevo No Sì è andato nel cesso Avete ragazzi i razzi e colpi di pompa che non ne ho? No Niente di niente di quello che mi hai chiesto Ok Trovate i sceldini Grazie Ok come te colpi di pompa che so che ce l'hai perché sei bravo Sono 11 Ah ma ne dai anche uno per favore Eh come una che ce ne fai? Dei Grazie Ma dopo ho una Ti avevo lo spilorcio Hai ragione Comunque c'era la barca rega perché non l'abbiamo oppressa? Arrivo Faccio il giro Ah sono sotto Ragazzi prendete il bagno Il bagno sotto Che c'è questo? Serio? Sono sotto terra Vendiamo il bagno Tutti a c***o ragazzi Sì tutti a mano Permesso Sono sotto Sono sotto Madone che cordello Ehi Oh santo dio Mamma mia sono andato a morire Ve lo dico Aspetta quantico Ok me l'ho fatto Timore Siamo qui Bravi Ah ok arrivo E' pure la tempesta che arriva Porta Ascolto Io sono con Mirko Mi piazzo di lato Mi piazzato Morto Adesso Mirko Adesso Mirko io Adesso tu Io me ne vado Io non ho pure da dar via Anche io Ok siamo messi un po' Io sono cilgini Possiamo restare a vicenda Dobbiamo Possiamo farlo Può uscire Checo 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 Adesso Eh Corrampino è avuto Allora arriva davanti con Joker Così adesso lui Vai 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 Arrivo Arrivo Sì po' Yes Ho 5 band Dammi Dammi 2 Scusi Non mi dico Corrampino Non metà Sì Stai in 2 Non ci arrivissimo Sto ancora a 24 Marti Potevamo fare una combo De passante Tu con rampino E la fiochina Eh sì Comunque è andata abbastanza male Grazie Dai una potenza Mi portavo un uomo Decento Guarda che braccina voi Esatto Guarda Ti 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 Grazie Se pure il campfire Lì Lo so No si scendini a Mirko Appena lo vedo Prima con la schiena Se per chi piace si trasformano in oro Non credo Ma per chi è in tazzo Avrebbe senso Sto facendo il colore Ragazzi A pizza A pizza Eh non ce l'ho il legno Ok te lascio Ok io ho filo il legno Ti lascio altri due Milko Prendili Ok Sbagliato Ok tocca a corre raga La safe Porca vacca 500 metri Buona la shield Posso farla? Non ti cambia Nessuno di me corre Grazie Davanti a noi ragazzi Davanti a noi Sì Ho visto jumpa o sbaglio? 105 Sì No si sparano Si sparano Si sparano Si sparano un botto Si stanno laserando Non arrivo 22 24 bianco 24 bianco Di nuovo Ma quello Ah era una copia Eh tutte copie erano Mamma mia Ok sta cosa è fatica strana Bellissime Bellissime 24 24 24 Di nuovo Diciamo che sto utile Giocare occhio Lei pieno di gente Eh infatti Non so perché Stiamo in questo modo Giocheranno A te Grazie mille Mi guardo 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 Da me Mi guardo Non posso Mi guardo Mi guardo Andiamo Mi guardo Uno l'ho ucciso ragazzi Proprio ucciso del tutto Arrivo arrivo Tranquilli tranquilli Oh shit Da dietro Da dietro Arrivo arrivo Un altro team da dietro Io questo volevo dire eh C'hai scendini C'hai penne Tutto Tutto Ok Mi diri su o tu Si Si mi vado da Mirko Guarda che co Eh io ho già restato Eh lo so ma più caldo Perché co vivi È piena di gente Io non mi guardo Mi buscano a me Eh Li posso da un po' io Mi Eh se secondo me Ci vedono Infatti Attenti Il primo sui materiali Eh si Ok bel giro però Stanno qua No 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 So che vuoi tranquilli Non vado raffa avanti Sennò Si no è fortissimo Ora devo farmà Ragazzi venite da me Per favore Stanno andando nella parte Che non vorrei Che voi andate Anche perché adesso Questi qua li fulminiamo Ok siamo qua Vuoi andare qua sopra? Assolutamente si Ok Ora andiamo a fulminare 34 22 Lì uno è morto No ma bella lì Tantaraton Tantatonna quante cronate Che stanno arrivando Ma te li cadessi Cappavini Cadono cadono Arcogelli Che bello Che cazzo Boom Baby Esatto Qui c'è un team ragazzi Che belli E ti sento il blu Anche da là ragazzi Sì sì 38 31 114 Ok a terra Bene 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 Altro team qui Perfetto Ultimo Cosa sta succedendo? Non lo so ragazzi Devo 5 tirare c4 Aiuto Non lo posso riprendere Io scarro Tu quanti c'è quello mitico Abbiamo un team I dietro Occhio eh Pendini Me ne faccio 1 3 4 Stiga Che prendo questo Che bude Da lì Da lì A sud Mi levo il ping Che vi da fastidio Vuoi dei medii? Eh sì grazie Sì Vieni qua No Lascia Eh ma Grazie per l'apporamento Ha giampato raga 24 In volo No cadi in volo Va fa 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 Qui in fonte Dove trove Gampare Gampato 30 blu Vedo 8 blu E bianco E' raga lo scar mitico è ridicolo anche questo Ok se è body body Non cado un altro Guarda me guarda me ragazzi Arriva arrivo Morti un altro morti 3 morti 3 Arriva da Simone Va va sta qua sotto Ok Odditi raga Finalmente l'ho prima visto la leale Gigi Gigi ragazzi Io così però Prima vinto la leale Da canale Va canale Che cogon di kill Mi sembra 4